саламатсыздар ма? Біліп жүрегімге жазыламыз. Лайк басамыз, өтініш. Каспи кюр сияқты, Джусан кюр деген бар. Е, ұқсастығы сол. Так, как это работает? Курик. Е, сіз партнер товарын аласыздар Джусанмен. QR кодпен сканерлейсіз, картамен төлеуге болады, кредитпен немесе рассрочкаға алуға болады. Так, вопрос и ответ. Крик, не бар, не жоқ деген сияқты. Я жүрсен QR деген, QR кодпен төлеуге болады, де кредитке алуға болады. Партнер таңдайсыздар, сосын QR мен камерамен бана әкелесіздер, сөйтіп рассрочкаға кредитке немесе картамен төлеуге болады. Тек қана партнерлермен, интернетсіз жұмыс жасамайды. Джусан кюр, Каспи кюр, давайте. Так, партнерлермен, минимальный сумма 10 мыңнан, 1 миллионға дейін кредитке рассрочка алуға болады. Егер сіз картамен төлесеңіз, Джусан кюрдің онда 5% бонус береді. Я бірісінен алсаңыз, тағы да ала беруге болады. 18 жастан бастап, 70 жасқа дейін береді. Так. Рассрочка 3 айдан 24 айға кредит, яғни. Неше түрлі акциялар болады, соны қарап жүріңіздер. Так, ежемесячный де қалай төлейді жалпы? Филиалда бірінші приложение. Картаны алдын ала толтырсаңыз, ол автоматты түрде алынып кетеді. Немесе филиалда төлеуге болады, банкоматтан төлеуге болады, Жусан банк, арнайы ақша алатын терминал, касса 24, Киви, Юрте, комиссиясыз. Сосын, картаға ақша салу, датасы болған. Графикті сіз Жусан банк, мой банктан информация қарауға болады. Біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз. Так, выходной, выходной болса, онда келесі күнге аударылады, ол күн саналмайды, мысалы, бірінде болса, бірінде, апрельде, бірінші апрель выходной болса, 2 апрельге төлеуге болады. Так, 14 күн ішінде товарды қайтарып беруге болады. Міне, партнерлерді қарайласыр, показывайтесе деп. Так, міне. Нормально бай. И погодин Русанмен келісім шартта. Так, магазин шайын дейтін, сол көрейік мен. Так, топ бренд дейді, кредит тек қана картамен төлеуге болады, немесе рассрочкаға алуға болады. Адресі бар, рассрочка уникай, кредит картамен төлеуге болады. Біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз, сіздер білесіздер. Жусан, кюр не екен.